Yettwahegga-d gar 12 akked 15 magu rreḥba tamezwarut n zzit n Leqbayel zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, yeqqlen akken teẓram d asalay n temdint neɣ le musée de la ville. Wid i d-yekkan di rreḥba-yagini usan-d di Tizi Uzzu, Bgayet akked Tubiret. D yiwet n rreḥba i lbiɛ u ccra neɣ i uznuzu n zzit, d unadi amek ara ddaklen iḥirafiyen i teɛna temsalt akken ad ssalin ccan i zzit n Leqbayel ɣef akken mucaɛ deg zik-nni. Rreḥba-yagini neɣ la foire-agini tebda leqdic-ines ass n ttlata s ddaw leɛnaya uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya Mass Ḥusin Harun, i umi ara d-nsel. Rreḥba-agi uzemmur d ahil deg ahilen i d-texdem l'Assemblée populaire de wilaya, mačči aṭas-agi tɛedda dagi rreḥba n tament. Ussan ad d-iheddun aql-aɣ ad nettheggi rreḥba uyefki. U syenna ad tili rreḥba tameqqrant ay yilin di ljardin-agi Muḥend Ulḥaǧ, c'est le salon de l'artisanat. Ay sduklen akk, yeɛni, ayen akka d-ssufɣen akk les artisans-agi n lwilaya n Tizi Uzzu. Ass-agi, atan usan-d akk wigad ixedmen zzit di tuddar, wwḍen kul yiwen d acu n ṣṣifa-s, d acu i yexdem, i wakken ad izzenz, d'abord ad tt-id-yesken, u ad tt-izzenz zzit-ines. Ɛerḍen-aɣ-d, aql-aɣ nusa-d, nella i tulya tunṣibt, nemlal akked-sen, nefreq akked-sen ciṭṭaḥ n lweqt, d lḥaǧa yelhan, awufan ad yili kter n wannect-a ar zdat, axaṭer zzit-agi d-ssufuɣen akkagi di tuddar, ilaq ad tettwissen, d zzit yelhan, ilaq ad tettwissen, u ilaq ad nessemɣer tamussni-ines, ilaq ad nessemɣer littɛa-ines, ilaq ad nessemɣer isem-is. D wagi d le rôle-nneɣ, aql-aɣ ad t-nxeddem. Tella zzit xfifen, xaṭer aṭas n wid ara ixeddmen zzit tigad-agi moderne akkagi, d tixfif cwiya zzit. Mais en général, ayen akka ma d-neɛreḍ irkelli d lḥaǧa yelhan mliḥ mliḥ. Zzit yeɛni xeddmen si lmaɛṣrat-agi tiqdimin, lmaɛṣrat-agi traditionnelle, telha mliḥ. Telha, d tin i ttaɣen medden d'ailleurs, d tin i iwulmen. Akken d-nesteqsa diɣen Mass Ladawi Remḍan, aselway n tseqqamut n tfellaḥt di l'APW i iqedcen deg uheggi n rreḥba-agi. Rreḥba-agi nexdem-as akka ad negmu la filière-agi n zzit n Leqbayel. Dagi, c'est une foire en même temps vente. Thegga-tt-id la coopérative agricole Capto, i d-nerra s annar, axaṭer acḥal, ça fait 20 sna-agi ula ḥedd-itt. Taxxamt n lḥerfat tiqdimin, la chambre de l'artisanat et des métiers, yakk taxxamt n tfellaḥt, sous l'égide de la commission, c'est-à-dire de l'APW n Tizi Uzzu. L'objectif-nni-ines amenzu yakk, c'est d'organiser la filière oléicole, c'est-à-dire yakk wigad i ixeddmen deg uzemmur, wigad i d-itekksen azemmur, ad ten-nessiweḍ ad nejmaɛen autour d'un projet de développement, xaṭer wagi, nenna-yas nekkni d rreḥba n tdamsa qbel ayen nniḍen akk. Ma d ayen yeɛnan uguren i d-ttemlilen wid iqeddcen deg uḥric-agi-ni, ad nsel i yiwen deg-sen. Zzit-agi tura nekkni, justement, nesɛa problème, les points de vente. Ilaq ad xedmen les points de vente. Nebɣa ad nezzenz zzit-nneɣ, xas di lemɛinṣrat, ad nezzenz i lemtel en gros. Walakin, imḍebbren ara k-qqaren, ma tebɣam ad tezzenzem zzit-nwen, ilaq ad txedmem l'autorisation, ilaq ad txedmem registre de commerce, alimentation générale. I leɛnaya-k tura, nekkni yesɛan lekwaɣeḍ, nesɛa kullec, mi d-iḥḍer ad nezzenz zzit-nneɣ, nekkni neṭṭalab-asen ad ɣ-d-xedmen l'attestation s wacu ara nezzenz zzit-agi. Mačči d le registre de commerce ɣur ara nruḥ nekkni ad xedmeɣ akka registre de commerce, alimentation générale. Tagi ur tt-iqebbel ara leɛqel. Akken win i d-nesteqsa diɣen ɣef wamek yiwen ad izmir ad iẓer ma zzit ara d-yaɣ, ma d lɛali-t neɣ diri-t. Zzit lɛali déjà mi ara tt-tesriḥeḍ, ad tafeḍ l'odeur-nni uzemmur, ajeǧǧig-nni ad tafeḍ yettriḥ-d akken i daxel tqerɛet. Walakin zzit nniḍen ixuṣṣen, qesseḥ, ur yesɛi ara l'odeur, u même temps yettazzal am waman di taɣect. Donc winna ixuṣṣ. Di tesya lɛali deg uzemmur, l'extra vierge, bon, le taux d'acidité, bac akken ad t-déterminer, il faut laboratoire. Axaṭer ssuq muc ulac. Ma d ṣṣifat nniḍen, lḥessi-agi i sen-qqaren, ad tḥesseḍ s yiles akked ttwaɛi. Ad twaliḍ la couleur-is déjà, ad tili werriɣet, tettcabi cwiṭ ar tizegzu. Ur tettruḥu ara ar tebrek. Mi ara tɛerḍeḍ, ad tafeḍ dagi ḥercaw cwiṭaḥ, c'est piquant un peu cwiya. Yesɛa l'arrière, le goût, le fruit d'olive. Mi ara tɛerḍeḍ dagi, iqeddeḥ, iqerreḥ akken qqaren akken, cwiya dagi di tgersi n bnadem. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen sɣur tnemhalt n tfellaḥt, lwilaya n Tizi Uzzu tesɛa kter n 35 000 igeṭṭaren n tzemrin. Tizemrin i d-yefkan aseggas-agi qrib n 8 imelyan n llitrat n zzit. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.